Jona laibu bung 1. Ninevi a Jona sawlna. Amittai tapa Jona kiangah Toupa thu a hong tung hi. Thou inla, Ninevi khua, khopi thupi takah hoh inla, a tungthu kihoupih in, ka ma ah a gitlouhna uh a hong tung tou ta, a chi hi. Thumanglou a Jona taisiatna. Himahleh Jona bel Toupa ma akipan Tarsis ah taimang dingin a thou a, Joppa ah a hoh suk hi. Tarsis zuan ding long a mu a, huchiin a tuanman piain Toupa ma akipan Tarsis zuan dingte toh ton dingin long ah a lut suk hi. Himahleh Toupan huih hat mahmah tuipi ah a nungsak a, tuipi ah huihpi hat mahmah a nung hi. Huchiin long tamzak ding bangin a om ta hi. Long miten lauin amau pathian chiat a sam ua, long zanna dingin long sunga vante tuipi ah a paikhia uhi. Jona bel long sung gilpen ah a na lut suk pah a, huai ah lumin a na ihmu hithit hi. Huchiin long heutu a kiangah hong paiin, Aw nang ihmu, bangchidan ahia? Thou inla, na Pathian samin, Pathian in i manlouhna dingin a hon ngaihtuah kha moh ding hiam, a chi hi. Khai, hiai thil hoihlou i tung ua hong om kua ziak ahia chiin, chih i theihna dingin ai i san ding uh, chiin a kihou uhi. Huchiin ai a san ua, aisan Jona tungah a tu ta hi. Huchiin a kiangah, Hiai thil hoihlou i tung ua om kua ziak ahia? Hon hilhin, ka hon ngen uh, nang nasep bang ahia? Koi akipan a hong na hia? Koi gam mi na hia? Bang mi na hia? a chi uhi. Aman a kiang uah, Hebru mi ka hi, tuipi leh gam bawlpa Toupa van Pathian ka lau ahi, a chi hi. Huchiin miten a kihta mahmah ua, a kiangah, Bang ziaka hiai bang hih na hia? a chi ua. A hilh khitsa ahih ziakin miten Toupa ma akipan taimang ahi chih lah a thei ngal ua. Long apan Jona paihkhiakna. Huchiin a kiangah, Kou adia tuipi kihawt a daihna dingin na tungah bang ka hih ding ua? a chi ua. Tuipi lah a kihawt sang hulhul ngala. Aman a kiang uah, Hon domkang unla, tuipi ah hon lawnkhia un, huchiin nou adingin tuipi a kihawt nawn kei ding. Kei ziakin na tung uah hiai huihpi thupi tak a nung ahi chih ka thei hi, a chi hi. Himahleh miten gam a kik dingin nakpiin long a kal ua, himahleh a hithei kei, tuipi lah a tung uah a nak kikhoh semsem ngala. Huaiziakin Toupa a sam ua, Aw Toupa, hiai mipa hinna ziakin hon hihmang kenla, mi hoih sisan moh ka tung uah nga mahmah lou dingin nakpi takin ka hon ngen uhi. Toupa, hiai lah nang na deih bang a na hih ahi ngala, a chi uhi. Huchiin Jona a domkang ua, tuipi ah a lawnkhia ta ua, huchibangin tuipi kihawt phul vonvon a dai ta hi. Huchiin miten nakpi takin Toupa a lau ua, Toupa kiangah kithoihna a lan ua, thu a chiam uhi. Toupan Jona valh dingin nga liantak a na sep khin a, huai ngapi gil sungah Jona ni thum leh zan thum a om hi.